Hello friends, welcome back to my another video. Aji ekta mati loi kena apuni khan la samne te aise. Etu mati ami dekhai dibo aru kinika ase price khan hoile bi square feet kinika ase moi dekhai dibo, olop sai sabi. To plot tu etu part te ase na. Etu jin te etu ground nishina dikhi ase etu part. To etu 100 by 100 te, 100 by 100 te 12 lakhs ase. Aru rasta tu etu ase. Etu tu village approach bosti laga rasta na. Aru etu jin tu etu utu ghor dikhi ase. Etu ghor tu dukan ase. Dukan. Etu highway. Ene etu black topping laga samne te etu black topping touch laga dukan ase. To samne te ase. Tate para enika ahibo. Etia ase. Ene 20 second te etu plot tu ponchi jabo. 100 by 100 te 12 lakhs. Etu karne kunba manu interested lagise koile ami number tu description te dibo, nohoile bi screen te bi di dibo. Etu karne contact baji kuribi. Location tu Chumukedima, under Chumukedima district, Shitovi village te ase dei. Shitovi village, under Chumukedima district.